come sei bravo amore lo stai pulendo stai pulendo l'iPod farda che anche è protagonista di un Vice un video, non so se tu l'hai mai visto che tu dormivi mentre lo facevi ma come sei bravo, ma come mai stai pulendolo questo iPod farda eh, fai vedere la morchia che ne sta uscendo gentilmente ma fai vedere ma io chi c'ho in casa salieno mamma mia brava, bella la casa cambiamo, se no qua ci danno copyright eh, qua è pieno di copyright eh, questa questa non è copyright perché è un remix bravo amore ma come mai lo stai pulendo è strano si, sei molto pulita infatti oggi è il 21 agosto sei proprio pulita è tutta l'estate ma stai a farlo o stai al collo tuo secondo te sto male manco l'alcol manco l'alcol lo pulisce prima vita è tutta l'alcol è tutta l'alcol è tutta l'alcol